Башкортостанда киткен респиратор вирус инфекциясы менен сирләүсләрдән артуы күзәтелә. Нисек хакланырга? Бүген ошо хакта һөйләшербез. Һәм эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова, программабызның кунагы Республика йогышлы авырулар клиник дәваханаһының бүлек мөдире Фәгылә Котлыгужина. Фәгылә гайзына һәм Фәгылә гайзына гадәттә бул вакытта, бул февраль айдарында без һеҙҙең менән осрашабыҙ да грипп эпидемия якынлаша, грипп көслө дип һөйләшәбеҙ. Бүген грипп тураһында бик һирәк ишетәбеҙ. Шулай да вируслы инфекциялар ҡотороуы билдәле. Доймағанда хәл нинди ситуация республикала? Дөрөҫ әйтәһегеҙ. Бүгенге көндә грипп буйынса беҙҙең Рәсәйҙә хәлдәр әйбәт, тыныс дип әйтергә була. Бүгенге көндә Рәсәй буйынса грипп дигән бер осраҡта теркәлмәгән. Беҙҙә әле грипп юҡ. Был нимәгә бәйле? Коронавирус гриппты, тимәк, үҙенең тажымын ҡаплап ҡуйғанмы? Эпидемиологтар әйтеүе буйынса, ниндәйҙер дөйөм респиратор сирҙәр һаны республика буйынса артҡан. Һуңғы арала, һуңғы аҙнала 1%-ҡа. Әммә был процент бәләкәй бик ныҡ артҡанды аңлатмай. Шулай булғас, әлеге көнгә грипп, бүген генә грипп башлана тигән һүҙ юҡ, ул турала бөгөнгә беҙ һөйләмәйбеҙ. Ни өсөн тигәндә, ни өсөн икәнен эпидемиологтар былай тип аңлатты. Беҙ улар менән шулай уҡ аралашабыҙ. Бына пандемия ваҡытында, коронавирус пандемия менән бәйле рәүештә төрлө карантин саралар булды бит инде. Битлек кейеп йөрөйбөҙ әлеге көндә. Төрлө дистант уҡыуҙар, дистант эшләүҙәр булды. Халыҡ бик күп йыйылманы. Төрлө күңел асыу саралары ла әҙерәк булды бит инде. Гел телевидение, радио буйынса һөйләп торалар, иҫкәртеү сараларын. Бына ошоларҙыр күрәһең, грипп башланыуын әҙерәк артҡа сигендереп торҙо дип уйлайбыҙ инде. Эпидемиологтар һәм инфекционисттар фекере буйынса. Шулай да бына һеҙҙең бүлеккә бөгөн кемдәр мөрәжәғәт итә? Уларға ниндәй диагноз ҡуйыла? Беҙҙең клиникала ғөмүмән алғанда ковид инфекцияһы менән яталар һәм бер нисә бүлектә әлеге респиратор киҫкен вирус инфекциялары керә башланылар. Ашҡаҙан эсәк юлдарының инфекцион сирҙәре яталар. Уларҙың һаны күп түгел. Күберәген бүгенге көндә ковид инфекцияһы ята. Мөрәжәғәт итеүселәр араһында, һеҙҙең клиникаға килгәндәр араһында балалар һаны күпме? Балаларҙың һаны күп түгел. Ғөмүмән алғанда беҙҙең дауаханала ундай сирлеләр бүгенге көндә әҙерәк. Улар күберәген поликлиникаларҙа, йәшәгән урын буйынса поликлиникаға мөрәжәғәт итәләр. Был нимәгә бәйле? Тимәк, уларҙың сире еңелсә үтә дигән аңлата? Сире еңелсә, ауыр осраҡтар юҡ. Улар поликлиникала дауалана алалар. Бына һеҙ әйттегеҙ, шулай да ашҡаҙан эсәк сирҙәре һәм башҡа вирустар осрай тинегеҙ. Был нимәгә бәйле? Тәбиғәттең бына ошондай ниндәйҙер көндәр йылытып ҡапыл һыуытыуына бәйлеме? Нимәгә бәйле? Быны менән әлбиттә бәйле. Ғөмүмән алғанда вирус инфекциялары, улар менән шул һауа торышы тотороҡло булмағанда, йә ныҡ һыуыта, йә бигерәк тә дымлылыҡ юғары булғанда һәм температура бик түбән булмағанда вирус инфекциялары һәйбәт үрсей, вирустар һәйбәт үрсей һәм тарала. Ҡыш көнө бигерәк тә шул вирус-кишечный инфекция, вирусный кишечный инфекциялар, улар йыл һайын теркәлә бара, йыл һайын күберәк осрай. Мына балалар баҡсаһында, мәктәптәрҙә, дөйөм туҡланыу нөктәләрендә шул вирус инфекциялары йыш ҡына теркәлә, ул йыл һайын. Бер ниндәй ҙә бында яңылыҡ та юҡ. Йылдан йыл шулай килә. Йыл һайын күҙәтәһегеҙ? Йыл һайын шулай күҙәтәбеҙ. Шулай да бына кеше үҙен ҡапыл насар тойҙо икән. Коронавирус тураһында көн һайын ишетә бирәбеҙ, бер аҙ тынысланды әлбиттә кешеләр. Шулай да нисек паникаға бирелмәҫкә, тәүге аҙымдарыбыҙ ниндәй булырға тейеш? Шулай уҡ дауаханаға мөрәжәғәт итергәме, әллә аптекаға йүгерергәме? Әгәр кеше сирләп китте икән, ул һәр бер сир коронавирус дигәнде аңлатмай. Коронавирус ваҡытында башҡа респиратор киткән инфекциялар шулай уҡ була. Икенсе сир булыуы мөмкин. Үҙ алды аптекаға барып, шундуҡ вирустарға ҡаршы дарыуҙар алырға әлбиттә ярамай. Иң беренсе осраҡта табиптарға мөрәжәғәт итергә кәрәк. Әгәр хәле әйбәт икән, бик насар түгел икән, поликлиникаға барырға. Хәле ауырыраҡ булһа, мәҫәлән, тән температураһы юғары икән, тыны бөтөп тора икән, һауа етмәй икән, был осраҡта әлбиттә табипты өйгә саҡырырға, йә иһә тиҙ ярҙам хеҙмәтселәренә мөрәжәғәт итергә кәрәк.
Кеше үз-үзенә диагноз куеп, дөресме ул, юкмы, үҙаллы дауаланырға тейеш түгел. Был төптө дөрес түгел. Әлбиттә, иң осракта без табибка мөрәҗәгать итәргә тейешбез. Табиб бер тапкыр табиб караһа ла, аҙаҡ инде тағы ҡабаттан мөрәжәғәт итәме, ул юҡмы, ул хәленә ҡарап. Табиб мөғәйен үҙе шулай уҡ әйтәлер. Эйе, табиптар күҙәтеүгә ала. Юҡмы икәнлеге? Табиптар күҙәтеүгә ала һәм йә өйҙә күҙәтәләр, йә дауаханаға ебәрәләр. Шулай да табиптар, һеҙ үҙегеҙ, Фәғилә Ғазизовна, йылдың-йылы табиптарға мөрәжәғәт итегеҙ дип әйтеп торһағыҙ да, беҙҙең халыҡ мына социаль селтәрҙән килгән хәбәрҙәр буйынса үҙенә диагноз ҡуя һәм аптеканан барып үҙе кәрәкле тип һанаған дарыуҙарҙы ала ла өйҙә дауалана башлай. Һәм бына ҡайһы осраҡта өйҙә дауаланыу инде сәләмәтлек өсөн генә түгел, кеше ғүмере өсөндә ҡурҡыныс булғанын нисек белергә? Кеше бик ауыр сирле икән, мәсәлән, тән температураһы бер нисә көн төшмәй тора икән, йәиһә бер көн төшмәй тора, бик юғары һәм ҡулланған дарыуҙар ҡулланы, әммә ул төшмәй. Әлбиттә, был хәүефле осраҡ. Әйбәт, табиптарға мөрәжәғәт итергә кәрәк. Әгәр кешенең төрлө аллергик фоны бар икән, төрлө аллергик сирҙәргә бар икән, әгәр кешенең ниндәйҙер хроник сирҙәре бар икән, мәсәлән, йөрәк, ҡан тамырҙарында төрлө сирҙәр була, шәкәр диабеты. Бына шулай фоновый ауырыуҙар булғанда, ниндәй генә сир булмаһын, ул киҙеүме, башҡа респиратор инфекциямы, ковидмы, улар ауырыраҡ үтеүе мөмкин һәм төрлө өҙлөгөүҙәргә килтереүе мөмкин. Димәк, кешенең теге яки был сирҙе нисек үткәреүе бына ошо кешенең үҙенең эсендәге организмдағы төрлө булған процесстарға бәйле дип әйтергә мөмкин. Ниндәй хроник сирҙәре бар, ниндәй фонда ошо респиратор киҫкән инфекциялар үтә, ошо менән тураһынса бәйле. Бына ковид күрһәтте бит инде, күберәк юғалтыу осраҡтары, кешеләрҙең ғүмере өҙөлдө. Бына кемдең хроник сирҙәре күп, урта йәштәге кешеме, оло йәштәге кешеләрме, ҡан тамырҙарында, йөрәктә, шәкәр диабеты булған, үпкә тын юлдарында кемдең хроник сирҙәре, ҡаты хроник сирҙәре бар, бына ошондай кешеләрҙе беҙ юғалттыҡ та инде. Был шул уҡ сирҙәрҙән, күп сирҙәрҙән дауаланыуҙың, һаҡланыуҙың төп сараһы ул вакцинация. Шулай бит, көҙҙән башлап грипптан һәм башҡа сирҙәрҙән прививка яһаттык. Бөгөн яһатырға мөмкинме был прививканы? Мына бүгенге көндә грипп юҡ дип әйтеп ултырам бит, менә шулай булғас, грипп эпидемияһы башланғанға тиклем иң кәмендә 2 аҙна ваҡыт ҡалғансы, вакцинация эшләтергә мөмкин. Тимәк, бүгөн беҙ грипптан прививка яһата алабыҙ. Эйе. Бына әгәр дә кеше грипптан, пневмониянан прививка эшләткән икән, уға коронавирустан прививка эшләтеү кәрәкме? Коронавирустан прививка эшләтергә була был кешегә. Уларҙың араһында ваҡыт булырға тейеш. Иң кәмендә 2 аҙна, иң һәйбәте 1 ай прививкалар араһында ваҡыт үтергә тейеш. Пневмонияның вакцина ул беҙҙе бактерияларҙан һаҡлай. Коронавирустан вакцина коронавирустан һаҡлай. Бына шуны халыҡ аңларға тейеш. Киҙеүҙән, грипптан, ул грипп вирусынан ғына һаҡлай. Башҡа респиратор киҫкән инфекцияларҙан грипптан вакцина һаҡламай. Тимәк, һәр бер сирҙең үҙенең прививка, үҙенең вакцина дип әйтә алабыҙ. Улар бер юлы эшләтелмәй, кеше вакциналар араһында һәйбәт ваҡыт үтергә тейеш һәм әлбиттә вакцина эшләтер алдынан кешене табип ҡарарға тейеш. Ул һаумы, бер ниндәй ҙә сирҙең билдәләре юҡмы, хроник сирҙәре актив түгелме, ниндәйҙер анализдар бирергә кәрәкме? Анализдар бирергә кәрәкмәй, табиптың ҡарауы кәрәк. Тимәк, табип үҙе хәл итә, анализ бирергәме, юҡмы икән был осраҡта мөғәйен шулайҙыр. Бына шул грипптан вакцина, пневмониянан вакцина, коронавирустан вакцина, шундай күп вакциналарҙы алыу, ул беҙҙең сәләмәтлеккә кире йоғонто яһамаймы ул, әллә был тикшерелгәнме? Юҡ, был вакциналар дөрөҫ итеп эшләнһә, вакцина эшләгән ваҡытта кеше һау булған икән, насар йоғонтоһо юҡ. Шулай эшләргә була, ул рөхсәт ителә. Фәғилә Ғазизовна, тамашасыларға ниндәй кәңәштәр еткерәһегеҙ бөгөн? Сирҙәрҙе иҫкәртеү өсөн беҙ ниндәйҙер витаминдар, препараттар ниндәйҙер ҡуллана алабыҙмы? Әлбиттә, сирҙәрҙән һаҡланыу сараһы, мына шул үҙенсәлекле һаҡланыу сараһы ул вакцина бит инде.
гриппті һәм башка респиратор кеткен инфекцияларды күз алдында тотканда, ул кеше менән аралашуды тыю. Пандемия, коронавирус пандемия безгә буны бик һәйбәт күрһәтте бит инде һәм безне өйрәтте. Без инде хәзер битлектәргә өйрәнеп киттек, күнектек. Буны ул грипптан һаклану сараһы булып тора, бик һәйбәт сара. Әлбиттә, битлектәрдә дөрес итеп киергә, танауды һәм авызды һәйбәт итеп, ныклы итеп капларга һәм битлектәрдә алыштырып торга. Әгәр ул бер тапкыр кулланыла торган икән, 2 сәгать һайын уны алыштырып торга, әгәр дә күп тапкыр кулланыла торган булһа, һәр куллангандан һуң уларны юып, 2 яклап үтекләп кулланырга кирәк. Һәм кеше менән аралашуды, кеше күпләп йыелган җирләргә йөрмәскә, төрле кибеттәргә, дур магазиннарга, күңел асу сараларына, кунакка йөрмәенсә торып, өйдә генә ултырырга кирәк. Менә шул һаклану сараһы, иң шәп һаклану сараһы. Дөйем алганда, һәр кешенең һаулыгы үзенең кулында. Киләсәктә коронавирус булһынмы, икенче вирус инфекциясы булһынмы, икенче төрле сир булһынмы, шул сир менән авырга мин теләмәйм икән, мин дөрес, сәламәт яшәү образын алып барырга тиешмен. Алдан киләһе сирләрдән һакланыр өчен һәр көндә, һәр көн, һәр сәгать кеше дөйем алганда инде сәламәт яшәү образын алып барырга тиеш. Сәламәт яшәү рәвешен һайларга тиеш. Витаминдар гына, ниндидер вируска каршы дарулар гына бездә bundan һаклап алып калмаячак. Шулай да тагыла бер тапкыр әйтергә кирәктер, ниндидер дарулар һәм препараттар кабул иттердән алда тәүдә табибларга кәңәшләшергә кирәктер мөгаен. Ул витаминдар да барлык кешегә ярамай. Вируска каршы даруларда һәр вирустың төренә карап, ниндидер вируска каршы була шул дару бара, кайһы вируска бу дару ярамай. Төрлесе булуы ихтимал. Тәүсиратта, сынапта үзебезнең сәламәтлеккә игътибарлы булырга һәм табиблардан кәңәшен тотырга кирәк. Әңгәмәгез һәм яхшы кәңәшләрегез өчен сезгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла республиканың югышлы авырулар клиник дәваханаһының бүлек мөдире Фәгыйлә Котлыгужина булды. Үзегезнең һәм якыннарыгызның сәламәтлеген кайгыртыгыз, һау булыгыз.